doa cuhada geutanyoe, semoga geutanyoe bèk teupèh jaroe gaki, beubeurkah watèe taceurita teuntang Aceh. Dan sabe-sabe tanyoe tameudoa keu para cuhada nyan beujeuet tateurimong amanah geuh nyan sehingga cinta-cita, cinta-cita, arti jih na cinta dan na cita-cita. Nyang gohlom trok dari cinta dan cita-cita para cuhada nyan, nyang ka teubukti geujok darah, geujok nyawöng, geujok harta, beujeuet tateurimong lé geutanyoe. Sibarangkasoe bansa Aceh han jeuet jiteurimong amanah para cuhada, deuh takalon uroe nyoe ka meu'èh, ka sakét, ka hana teupeue-teupeue dum. Deuh kan? Hana payah, keucuali ureueng buta han jikalon. Jadi, bansa-bansa nyang peulikot amanah para cuhada, geupeudeuh donya keu lé Allah. Nyang geukheun hazeueb donya. Ma ié bak babah gob, ureueng syik bak babah gob, walaupun memang rayeuk pangkat, bajèe rayeuk, mobil mewah, rumoh ubé-bé istana. Tetapi ketika keuhinaan nyan geupeudeuh dikeue mata deuh di donya nyoe, geukheun nyan hazeueb donya, Teungku meutuah. Mudah-mudahan nyang di dalam nyoe hana sa. Tameudoa bèk na. Beumadum nyang teurimong amanah para cuhada. Nyang keupeuet, ulôn peumulia Teungku Hos, gurèe geutanyoe, ureueng syik geutanyoe, Ayah Hasyim nyang ulôn peumulia. Halo, mantong deuh su lôn? Mantong, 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 Yang Mulia. Oh, oke, oke. Merubah posisi ya, oke. Dan ureueng droeneuh mandum nyang ulôn peumulia, dalam diskusi lam komal nyoe geutanyoe nyoe sikula. Sikula ekstrakurikuler, sabab nyoe hana rumoh sikula. Dan dengan kecanggihan informasi teknologi kheun IT, geutanyoe dari jiôh, dari pat beulahan dunia ka jeuet tapeusaboh droe. Meunyoe jameun takirém surat nyoe dari Belanda 2 buleuen barô trok. Meunyoe ureueng meuninggai, ka itimoh bak lawa ka muboh, barô trok surat. Uroe nyoe kan ka canggih donya kan. Tetapi nyang hana canggih uroe nyoe, nasib bansa Aceh. Mantong terpuruk nyoe kheun lé awak Melayu. Mantong paneng nyoe kheun bansa Aceh gampông lôn. Jadi poin jih, diskusi demi diskusi, bincang demi perbincangan, nyoe kheun bahasa Melayu. Uroe nyoe lôn meujak peugah, tapi bèk beungèh neuh. Karena mungkin cara seumiké nyang beda, ileumèe nyang beda, pengalaman udép nyang beda, dan wawasan nyang beda. Tapi yang membedakan manusia di muka bumoe cuma harkat dan martabat. Tapi dikeue Allah iman dan takwamu. Harkat dan martabat nyan ka lheueh tapeutupat. Sabab nyang beubeda lôn ngon Teungku Zainal nampak. Gobnyan na bodri, lôn hana. Nyan kheun harkat. Gobnyan na moto, lôn hana, lôn jak teupak. Di Teungku Zainal gobnyan na ileumèe, geujak sikula, lôn lôn lampu. Nyan status sosial. Ileumèe kheun. Yang membedakan manusia di muka bumoe harkat dan martabat. Martabatnya status sosial, profesor, doktor, teungku di leubeh. Nyan beda tanyoe, karena geujak beuet, geujak sikula, meuteumé doktor, profesor, geujak beuet, alim, jeuet keu ahli ulama, jeuet keu ustaz, ya kan? Jadi nyang beda harkat, harta ya harkat. Karena geutem harkat, na harta. Han tatem hana. Kan simple. Nyan nyang peubeda manusia ngon manusia. Tapi nyang geupeubeda lé Allah cuma iman dan takwamu, bukan jenderal dan pangkatmu. Maka uroe nyoe memadum perjuangan di Aceh nyan, tadeungoe peurintah Allah, kon tadeungoe peurintah bansa beulah di laôt, peu keu Portugis, peu keu Inggris, peu keu Belanda, peu keu Jepang, uroe nyoe ka iboh nan droe bansa Indonesia. Jadi, meunyoe na bansa Aceh uroe nyoe ipeugah droe Islam, tapi dideungoe seubahagian udép jih peurintah manusia beulah di laôt, nyoe geukheun siteungoh syirik uroe nyoe. Ilôn han lôn kheun peunoh syirik. Sabab na geupeujak rukun Islam, na geutem jak sampai trok jak haji nyoe leupeng kan. Jadi menyangkut dengan demo ataupun aksi ataupun unjuk rasa, nyoe pekerjaan spontanitas atau yang direncanakan, tetapi bukan ritual. Muphom kan? Sedangkan ulang tahun Aceh Merdeka, 4 Desember, uroe rayeuk geutanyoe nyan, uroe proklamasi geutanyoe. Nyang geupeunyata lé Wali 4 Desember 1976, nyan keuh ritual National Day. Jadi, beda ngon demo. Demo nyoe Tergantung momen, tergantung ke momentum, tergantung kesempatan, tergantung keadaan, tergantung deadline jih, tergantung situasi dan kondisi jih. Maka payah tapeutrang lé peue makna demo. Demo nyan lahé akibat bak saboh nanggroe nyan hana lé berfungsi secara sempurna penyelenggara di nanggroe nyan. Miseue jih institusi nanggroe nyan na, miseue di Aceh DPRA, miseue jih nyoe, miseue lôn hana galak lôn peugah nyan dah. Sabab nyoe hana taakui nyan, tagop. Na gubernur jih, miseue. Na ureueng Aceh peue nyang geupeugah hana ipeduli, hana ipeduli keudroe. Jadi, karena instansi pemerintah secara struktural dan fungsional nyoe hana berfungsi, karena terjadi hukum rimba nyang jaroe meubutho mat kuasa, nyang jaroe butho nyoe jeuet peue galak-galak jih, akhé jih rakyat nyoe bangkit, han jiteurimong. Lahirlah demo. Nyang geukheun pemerintah jalanan, kon lé pemerintah lam kantô. Peue tujuan peugöt demo? Nah, taurai nyoe. Maka tanyoe kan, nyoe kan peusalah, nyoe menterjemahkan makna arti demo. Ketika pemerintah jalanan nyoe, parlemen jalanan, nyang geukheun demo, karena parlemen lam kantô, pemerintah lam kantô nyoe hana berfungsi, hana ikeureuja keu rakyat, awai ikeureuja keudroe. Nyoe ka jeulaih lé saboh kan? Keudua, ketika nyang peugöt demo nyoe, momentum jih peue? Oh, karena gabuek politik, gabuek pemilu maksud jih, atau gabuek karena meluapan kekecewaan bansa Aceh han jiteurimong lé sistem blah di laôt. Pulai merdeka maksud jih. Selama dipeugöt nyan hana melanggar dengan sifeuet-sifeuet jih kekerasan, atau ikheun anarkis atau violent bahasa Inggris, selama jalur yang diungkapkan nyan ateueh nan keuheundak ikheun inspirasi atau aspirasi, nyoe han jeuet dipeugöt macam-macam oleh pemerintah setempat nyan. Nyoe lôn peugah nyoe umum beuh, seluruh dunia berlaku ata lôn peugah. Pat mantong. Keu lôn peugah di Aceh, hana urusan lôn 7 ngon 8 nyan. Sabab kon ata lôn, ata ureueng nyang ka sadar. Sabab lôn tukang peugah, kon tukang peurintah lôn. Lôn han jeuet lôn peurintah ureueng. Ya, salah-salah muphom. Jadi, bansaboh donya nyoe dilindungi oleh hukum humaniter, hukum kemanusiaan. Maka, mamandum donya nyoe, mamandum negara di donya nyoe na hukum dasar jih. Sekalipun eunteuk na undang-undang tambahan. Lagèe sipa-i meusti jih na Undang-Undang Dasar 45. 37 pasal, di dalam jih terdiri dari pasal-pasal. 37 pasal, peuet aturan tambahan, dua aturan peralihan. Meunyoe 2/3 anggota DPR Indonesia nyan, nyang jumlah jih 752 droe, 2/3 dari 720 nyan sekitar 502 droe kan. Meunyoe Pancasila nyan jeuet igantoe. Tetapi ureueng nyan hana ipeurunoe lé bak sikula. Bèk jak peugah-peugah nyoe han jeuet gantoe, hareuga maté. Hana nyan. Nyan mandum ipeugah ureueng. Dan nyang aneh jih uroe nyoe ureueng hana soe peutrang. Oke, kembali ke demo bunoe. Soe nyang peugöt, momentum jih pakiban? Biasa jih, jameun-jameun atau pat mantong nanggroe, demo nyoe hana ipeugah. Meunyoe dilawan sistem pemerintah nyan nyang ka hana mampu lé dikelola, sehingga masyarakat nyan kecewa. Hana ipeugah demo. Pakon uroe nyoe ka peugah bak TikTok? Ilôn hireuen cit kan? Peu kheueh supaya nyak na perlawanan awai kon? Dan peue nyang iteupeue lé lawan musoh? Hana peugah demo nyan. Pakon uroe nyoe ka teubuka that? Ilôn teungoh lôn selidiki. Peue sabab? Peu kheueh ka ileumèe barô uroe nyoe? Sabab meunyoe beutôi-beutôi beujuang ateueh nan keupeuntengan nasional bunoe lagèe geupeugah lé Yang Mulia Ayah Hasyim, nyang geupeusan-peusan lé droe keu Paduka Yang Mulia, hana peugah nyan. Karena sipa-i keudroe tamong u Aceh, imè budé, imè matotang, imè nyoe, imè jih, hana ipeugah. Bak teuntra droe ipeugah. Iteupeue sigoe peurintah teuntra lé panglima, "Hei, acok budé pat. Bagah. Nyoe singoh seureubu." Pakon uroe nyoe ureueng Aceh geubeujuang ka habéh geupeugah. Mandroe na gon peugah haba, lôn peugah nyoe pendidikan. Peue makna demo, peue makna unjuk rasa, peue nyang geukheun keupeuntengan nasional, peue nyang geukheun kolektif kolegial, peue nyang disebut politik propaganda, peue nyang geukheun, macam-macam lah. Pakon seubahagian ureuëng hana jipeuduli lé, jipeuduli keudroe. Nanti tauraikan nyoe. Jadi, ketika demo nyoe dikelola oleh yang nama jih ketua demo atau koordinasi lapangan dengan berbagai seksi-seksi jih, peu kheueh seksi keamanan, seksi pengorganisasian, seksi akomodasi tentang makanan, mandum-mandum nyoe kan jadi satu kesatuan kan. Target jih peue? Lheueh peundapat ureuëng. Meunyoe keu lôn peue nyang ditarget. Ngon soe dia meureumpok. Lôn peugah nyoe sabe supaya ureuëng Aceh nyoe bék asai meukajak, jak jeuet, hana masalah. Peuramé. Nyoe kan lheueh takaji dari lheueh saja dimenyerah di Helsinki, 15 Agustus 2005. Memang hana lé nyang meudemo-demo nyang hana lé, ka diantisipasi mandum, ka teujadi antitesis terhadap MoU nyan. Hana lé soe nyang lawan. Ha, belom ka geudong alim ulama dikeue, ka lahé MUNA. Sabab MUNA nyan lahé lheueh saja MoU Helsinki. Peue MUNA nyan Majelis Ulama Nanggroe Aceh nyang jipeugét lé Lembaga Wali Nanggroe atau KPA. Awak nyoe peugét. Nyan sigohlom jih nyang paleng kong di Aceh nyan organisasi Islam HUDA, Himpunan Ulama Dayah Aceh. Nyang paleng hebat lom, nyang mitra koalisi pemerintah Indonesia di Aceh, ateueh nan ulama nyan MPU. Nyang paleng hebat lom na partai lokal uroe nyoe ateueh nan partai ulama ibu. Maka lôn hireuen cit di Aceh nyoe tercipta berbagai idea baru, gagasan baru, sehingga meusaboh donya lôn jak hana partai ulama di donya nyoe, nyang na cit di Aceh. Ha, peu kheueh memang lagée nyan propaganda, peu kheueh memang lagée nyan cara-cara udeb ureuëng Aceh uroe nyoe. Dengan berbagai gagasan yang cukup baru, tetapi ureuëng Aceh kon maju, malah mundur 1000 thon dari jiôh sigohlom trok Belanda uroe jih. Jadi ureuëng Aceh nyang ka meutem paneng, provinsi termiskin, ureuëng Aceh morat-marit, barang geumeuka hana soe bloe, barang nyang leubeh phak, arti jih meunyoe campli panen hana soe bloe, akhé jih brok, meunan cit boh tomat. Jadi nyang nama jih fungsional, pemerintah yang berkuasa di sana hana peduli sapeue, ikheun apatis, banda gob. Akhé lé lahé demo. Demo nyoe soe nyang ramu, soe nyang peugah konsep nyan, peue target jih, ngon soe diaudiensi, soe peue nyang dibungkôh sehingga trok nan dipleuh. Oh, na peuet boh tuntutan A, B, C, D. Bak soe tatuntut? Aceh nyan tupo. Meunyoe lôn, lôn peugét demo di rumoh lôn na tikoh, bah urusan lôn nyang tuntut bak tikoh, lôn peuteubiet tikoh kan. Bak soe lôn tuntut, rumoh lôn. Pulo rumoh harta pusaka nyang geujok lé nek lôn. Lôn teupeue surat nyan ata abusyik lôn, abusyik lôn ka geujok keu lôn. Aceh nyan ata bansa Aceh. Bak soe tatuntut nyan, keupeue tatuntut? Oh, na pencuri lam rumoh. Na tikoh lam rumoh, tapeuteubiet. Hana tapeugah bak gob. Bak soe tapeugah? Oh, ka beudôh tapeujeuet. Tapi konsep jih peue beujeulaih. Ilôn hana upaya lôn jak peugét diskusi ngon tokoh-tokoh. Mudah-mudahan ureuëng Aceh sadar dan payah takaji uroe nyoe. Elemen teuh nyang ikut demo. Mahasiswa, oke, saboh. Karena di Aceh nyan terdiri dari elemen dan komponen bansa Aceh, ikheun stakeholder, pemangku kekuasaan. Mulai masyarakat biasa, alim ulama, mahasiswa, santri, teungku di dayah, saudagar, pedagang, para perangkat gampông, pemuda, LSM, lembaga swadaya masyarakat, civilian ikheun, civil society bahasa Inggris. Nah, LSM nyan ikheun lam bahasa Inggris, non-government organization, macam-macam. Tatanyong uroe nyoe, padum boh komponen nyang treun u Aceh nyan. Meunyoe meuseuen teungku di dayah ngon santri, pakon jih hana item treun? Peue hana tinggai di Aceh atau numpang di Aceh? Bah tatanyong bak panitia, pakon hana diajak nyang mandum? Meunyoe hana itreun peue tra, disakala ngon kan? Soe nyang menghambat kebersamaan demi cita-cita nyang peue nyang ipeugét nyan? Peue na peuet boh tuntutan beutôi? Masalah pulo keu, masalah Blang Padang keu, masalah teuntra itamong u Aceh dan seterusnya. Oke. Upaya nyan keu soe target nyan? Meunyoe jak peutupat pulo, jak peutupat batalion, jak peutupat nyoe, jak peutupat jih, nyan mantong dalam konteks Indonesia. Pakon hana peutupat lé awak pajoh gaji? Nyang DPR nyan peue bui? Nyan tugaih awak nyan beutôi jih. Gubernur nyan peubui, bupati nyan peubui. Awaknyan. Meunyoe dalam konteks provinsi, tetapi dalam konteks perjuangan geutanyoe kon tapeupat peuet boh pulo. Tapeutupat ceue nanggroe deh. Tugaih bansa Aceh peutupat ceue nanggroe. Tugaih peujuang peutupat ceue nanggroe. Peunyakét lam rumoh, peu keu tikoh, peu keu pencuri wajéb peuteubiet. Oh, na nyoe bagian gerakan, silakan. Dan hana ganggu, nyan hak ureuëng, pilihan ureuëng. Karena hak bansa Aceh dan hak masyarakat Aceh dilindungi oleh hukum Islam dan hukum dunia, hukum konvensional itu. Peu keu di sinan na konvenan PBB, resolusi PBB, peu keu di sinan na Konvensi Geneva. Nan na hukum humaniter yang harus dilindungi, hana jadi poh. Oh ya, tuntut silakan. Boh dalam konteks perupa politik, hana soe tham. Berarti di sinan fungsi DPR yang seharusnya dilindungi wilayah teritorial Aceh atau nan provinsi Indonesia. Tugaih DPR dan gubernur yang ipeuduek walaupun bijéh Aceh, gubernur Jawa ipeuduek di Aceh nyan keuh. Tugaih awaknyan untuk menyelamatkan provinsi, karena ini hai baju gaji nah kan. Man, oh, ndak surat merdeka, sah mata, pakai hanjeuet. Nyang penting nyoe hana peugah kekerasan. Oh, awaknyan ya poh ureuëng hanjeuet nyan aspirasi hak geubri lé Tuhan. Pakon Soekarno jipeugah merdeka ikeue Belanda? Pakon ureuëng Aceh jipeugah merdeka ikeue awaknyan? Dan watée awaknyan itamong u Aceh, na lakée izin bak geutanyoe. Pakon geutanyoe talakée izin bak jih? Berarti na aturan yang harus ka diakui. Ha, ndreuk peura kesimpulan jih. Oma ipeugah demo prang. Peue that jih prang, ureuëng Aceh hana prang. Dalam hukum demokrasi, dalam hukum negara demokrasi, peugah demo hana peureulée izin. Nyang peureulée izin tapeugah bangunan, IMB keu izin mendirikan bangunan. Memberitahu jeuet. 24 jam, 24 jam sebelum demo, wajéb bri thée. Ataupun na aturan baru mungkin 3 kali 24 jam, berarti 3 uroe sebelum peugah demo wajéb bri thée. Bak pihak Kamtibmas kan, polisi kan. Kan dia lakée izin, pun ya peugah meulasah lakée izin, dia peugah gereja meulasah payah lakée izin. Ureuëng di Aceh jipeugah gereja. Na aturan. 60 boh rumoh, 60 KK disetujui lam gampông nyang peugah gereja, sah peugah. Soe ka meujak tham? Sabab nanggroe ka imat lé, ka lé imat lé bansa Aceh, ka imat lé gob. Pakon uroe nyoe keu tajai gereja di daerah perbatasan Aceh? Peu keu di Singkil, peu keu di daerah Kaban Jahe ni, perbatasan Aceh peu, Sidikalang, ha, di Kutacane. Jumlah gereja di Aceh, menurut catatan lôn, rab 379 boh. Masjid di Aceh 4049 boh. Di Medan, leubeh le gereja ngon masjid. Rab 14.000 boh gereja di Medan. 12.000 boh masjid. 2.500 boh beda. Peugah droe Islam, Islam terbesar di Indonesia, soe peugah? Sabe ipeungeut lé ureuëng bangai. Jadi poin jih peue teuma demo nyan. Apabila memang nyan aspirasi dengan berbagai strategi yang uroe nyoe beutôi-beutôi jih antara ketua dan korlap jih hana jipeugah, hana peureulée peugah bak umum. Keupeue cit na Zoom meeting, HP, nyang tapeugah nyoe, nyoe sikula, nyoe pendidikan. Hah? Nyoe beutôi nyoe kiban jeuet kujai lôn. Beda malon, beutôi jih. Ci pike ngon akal sehat, seulama tanyoe tameurunoe lam TikTok nyoe. Keutika geutanyoe tatanyong bak gob, taseumbayang. Hai peue jeuet kuseumbayang lôn? Nyan peubuet demo nyan kan bagian daripada aksi. Maka meunyoe na aksi, na solusi. Meunyoe hana aksi, hana solusi. Sama hana teudeue hak masyarakat. Inoe payah tatanyong uroe nyoe, mandum komponen nyang na di Aceh. Mahasiswa na itreun bah hana? Masyarakat biasa na itreun bah hana? Para peujuang na itreun bah hana? Ha? Saudagar na itreun bah hana? Ureuëng meukat geutreun bah hana? Peudagang. LSM na itreun bah hana? Sampai santri na itreun bah hana? Teungku di dayah geutreun bah hana? Nyoe payah dipeugah nyan identifikasi supaya deuh inan ureuëng Aceh peugah. Nyoe penting. Nyoe surat demo ureuëng deuk. Hah? Nyang ka kaya-kaya, ka mewah-mewah, treun di yup podium, di yup meulasah, ka trok Pak Camat. Nyan hana ka urusan awak kamoe, nyang ka tahu kamoe, awak preman GAM ikheun. Karena pembuktian testimoni si Yusril L Mahendra, yang berjuang di Aceh nyan preman ikheun. Sedangkan teungku-teungku mandum nyan ka cinta Indonesia harga mati. Meunyoe keu lôn mati harga. Jadi pembuktiannya peureulèe uroe nyoe, payah tatanyong. Dan payah kirém mahasiswa keudéh u dayah, payah kirém mahasiswa keudéh. Karena mahasiswa nyoe ureueng paling netral menurut lôn. Ijih hana berpolitik mahasiswa, ijak sikula saban. Kirém utusan mahasiswa meurata dayah jak. Neutreun teungku tajak peugöt demo. Nyoe Aceh ka cukup merana. Geutanyoe ka meutem panen, ka gasien dan ka jeuet keu provinsi termiskin. Teuntra ka itamong. Harta wakaf ka icok. Peue teupeugah, keupeue neubeuet harta wakaf nyang ka bak jaroe gob? Harta wakaf meuseujid meubeulanda mantong hana jijik cukée. Pakon uroe nyoe ka abéh dikuasai duek? Dan peue teuma tugaih teungku nyan? Peue teuma tugaih santri? Maka harapan lôn, santri dan teungku di dayah nyoe geupeusaboh droe geuh mandum, geupeuteupat lé nyang ubit-ubit. Bèk geupeutupat nyang rayeuk lé ureueng nyan. Geupeusaboh droe, mahasiswa jieb jak tanyong. Teungku payah neutreun. Minimal nyoe tuntutan demi kemaslahatan umat di dalam Islam. Han jeuet tabiarkan harta wakaf nyang dicok lé gob dalam hukum Islam hareuem dikuasai oleh pihak ketiga ateueh nan harta wakaf. Na geujak beuet bah hana? Pakon nyoe dibiarkan? Berarti setiap ureueng membiarkan tentang harta wakaf atau masjid pusara, bukon harta Islam dicok lé ureueng pihak keulhèe. Nyoe geukheun nyoe fasik, zalim. Pada baca ayat lom. Jadi keupeue jak beuet lé? Keupeue jak sikula? Peue tujuan jak sikula? Peue tujuan jak beuet? Tabiarkan kezaliman, tabiarkan penindasan, penjarahan nyang icok atra, icok nyoe, icok jih mandum, tangieng mantong. Ka habéh bangga kah? Ujong-ujong jih yue peutupat harta wakaf icok lé gob bak ureueng hana teupeue Islam. Nyan teungku Islam geuteupeue sôk bak kulét Quran ka geubeuet sampai peunoh 30 juz lam ulèe. Hana geupeutupat. Nan rata meuseujid hana ipeugah lé ata nyan. Meunyoe yue maté dalam Islam, bak geubela Islam, berarti jih kon ureueng Islam, berarti munafék. Sibeurangkasoe di dalam Islam, ketika jih han item bela lé ateueh peurintah Allah, jih munafék. Bèk lôn kheun kafé, dipeugah tapeukafé kok. Berarti di sinan na keraguan Islam. Berarti jih kon mukmin sejati, tetapi hanya sebatas Islam. Karena ureueng Islam di seluruh donya nyoe golom teuntèe ureueng beriman. Meunan cit di Aceh nyan, mandum ureueng Islam, tapi golom teuntèe ureueng beriman. Karena syarat ureueng jeuet keu ureueng beriman na lhèe boh syarat. Na ileumèe, ileumèe nyang berfaedah keu ureueng laén dan ikhlas. Ileumèe nyan harus dijalankan. Maka peureulèe aksi, baru na solusi kan. Jadi peue teuma nyang harus tadiskusi. Ketika bansa nyan ka dihina gob, bèk dihina, bèk tacela, han tajak iem droe. Gob peubuet urusan gob. Jadi peue teuma cara peusaboh bansa Aceh lôn ulang-ulang sabe. Phôn harus taturi droe teuh, syarat geutanyoe meusaboh. Keudua, tanyoe harus taturi droe ka taturi musoh, nyan ka meusaboh bansa Aceh. Di dalam strategi ureueng Aceh nyan, na jiwa fisabilillah, jihad dan syahid, nyang watèe lôn kheun sabe nyan, somboyan lôn. Tetap semangat dan istiqamah, wajib lawan. Ketika ureueng Aceh ka na semangat fisabilillah, semangat jihad dan syahid, di dalam jih na istiqamah. Oleh nyan ka tatusoe droe dan ka taturi musoh, wajib talawan. Nyan baru meusaboh bansa Aceh. Meunyoe ureueng Aceh hana itusoe droe, musoh hana ituri, pane mungken meusaboh. Contoh, maksud. Hah? Meunyoe di Meureudu, uroe ramé-ramé, meusti uroe Rabu. Meusapat-sapat inan aju. Lheueh lam Jumat, meusapat-sapat aju inan. Hana taturi soe musoh. Pakriban cara tapeusaboh droe teuh? Berarti lam meuseujid nyan ka meusaboh ureueng mukmin, ureueng Islam. Golom teuntèe mukmin kan, golom teuntèe ureueng beriman kan, di lam masjid. Nyoe lam masjid, cerita lam masjid. Istiqamah na. Peue istiqamah? Tetap istiqamah, keuteguhan hati bansa nyan. Bak geupeujok droe geuh bak Allah meunyoe geuseumbahyang dua rakaat dan geudeungoe dua rukun khutbah. Asli ka istiqamah. Seumangat neupeue na? Na geutusoe droe? Geutusoe, kiban geutusoe? Hai ureueng Islam, ureueng Aceh. Geuturi han musoh. Nyoe keuh nyoe nyang peureulèe tapeutrang, sabab hana geuturi musoh. Pakriban cara geupeusaboh droe hana geuturi musoh. Seumangat ka na, seumangat jihad, seumangat syahid, seumangat fisabilillah. Keuteguhan hati ka nyan, istiqamah ka na. Teutapi hana geuturi musoh. Dan watèe ka geuturi musoh, han geutem lawan. Maka syarat peusaboh droe, lheueh na seumangat fisabilillah, deungon na keuteguhan hati nyang kheun istiqamah, geutusoe droe, geuturi musoh dan geutem lawan. Nyan baru meusaboh bansa Aceh. Meunyoe nyoe hana, bèk neumeurumpok. Deuh takalon, watèe itanyong ék lam oto mewah, nyan peue lé ramé-ramé that. Nyan ijih nyan, Kalimah itanyong ramé-ramé that, nyan jih hana itusoe droe. Deuh di sana jih hana itusoe droe. Peue lom musoh. Meudroe hana itusoe, kan cara ituri musoh. Hai peue lé ramé-ramé that. Na kah na, cukup le kah ya Aceh. Peue lé geubuet that mubak jalan hanjeuet tajak, habéh ya peue karu jalan. Ya peugöt demo keunoe mengganggu tanyoe-tanyoe jak. Nyan manusia-manusia hana lé marwah. Ijih hana peureulée iteupeue gob teuntang nasib gob, teuntang deuk gob. Tapi nyang iteupeue deuk droe saja. Deuk gob hana iteupeue jih. Nyan geukheun manusia bijéh lamiet. Berwatak lamiet. Ikheun lom, gara-gara demo, kabéh tanyoe hanjeuet tajak. Moto-moto tanyoe ka meucuri. Seubeutôi jih hana hak itinggai di Aceh ureuëng lagée nyan. Nyan kheun lôn. Payah jak tinggai u planet laén kali. Tapi jih hana sosial human being ikheun lam bahasa Inggris. Rasa sosial kemanusiaan jih hana. Solidariti, senasib dan seperjuangan jih hana bak manusia nyan. Ijih udeb jih lagée catok jih. Keudroe saja. Keu goh hana ituri dah. Hana itu, oh. Catok, catok brok noh. Untuk tak abah jeuet. Kacamata hanjeuet cit. Patah. Poin jih, ketika manusia di Aceh nyan ka dibeudôh dalam bentuk unjuk rasa kheun demo, selama ipeugét nyan hana mengganggu, hana kekerasan, pakon hanjeuet, dilindungi oleh hukum internasional. Meunan ilée jeuet lôn peutrok, teutap seumangat dan istiqamah. Semoga ureuëng droeneuh beujeuet keu iéleumé bagi lôn dan beu keu ureuëng droeneuh nyang hana gét neuboh, gét nyan ata lôn, nyang gét nyan ata Allah. Meunan ilée, teutap seumangat dan istiqamah bak lawan keuzaliman di Aceh.